Paji, mawatang ladde to mancaji imang. Magai, iya mato papuji, iya mato pacecca. Betul atau tidak, Bu? Apa to ngasih, Bu? Mawatang ladde to mancaji imang. Walekki akkalabarakang, ah? Pu Imang, tette 9 matu paja, lai tampaki. Oki boleh mabbaca. Iyaro Pu Imang, dena melo mappattajeng. 10 menne melona tette 9, engkani kasi Pu Imang ri tujunna yawana addengnge. Makkedai pannasue, to manaje naseng Pu Imang. Depa namanasu ulunna bembe engkani. Dekapa nanasu benena. Itu yasengnge imo korban perasaan tongeppa. Sisenna bajanna sipa, engkasi to molli tette 9. Nero Pu Imang dena melo kasi masija ladde. Karena ada pengalaman pertama kemarin. Siparape lewat tette 9, 9.15, mattaliponni punna sare. Magi je naseng Pu Imang liwa ladde tengngana, anre moi ollirangngi mappanganro-nganro. Itu watanna, Pak, mancaji imang. Luar biasa itu, enatu nakkeda gurutta Sanusi Baco, gurutta almarhum, Ketua Majelis Ulama Indonesia Provinsi Sulawesi Selatan, gurutta almarhum, yako meloko mancaji pegawai sara, nak, kebboppa tu doccilimu. Kebboppa doccilimu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi asisin nasri wa muyassiris syakirina li hamidis sukri. Wa muwaffiqil mukhtarin lil qiyami bi amrih. Ahmaduhu ala ma an'am wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pertama-tama yang kami ta'zimi, yang kami muliakan pegawai syara atau Bapak Imam yang sempat hadir, yang kami muliakan sahabat kami, anggota LDNU, Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Pinrang, Al-Mukarram Ustaz Asri, S.Sos. Yang kami muliakan, yang memandu jalannya acara, alena Pak Haji, anggota tim Safari Tasbih Kabupaten Pinrang, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengurus masjid, terkhusus yang kami muliakan, alena to malebbita, Ibu Hajah Khadijah, S.Pd.I. Beliau sudah hampir beberapa kali, Pak, Bu, saya masuk di tempat ini karena beliau. Nasaba sitongenna je tu, Bu, mengurusi paccarama, Bu. Bu. Itu sitongenna mengurusi paccarama, maka ladde tu watang. Nasaba mage ko degaga paccaramai, pengurusu e maccarama. Itu yang terjadi, Pak. Macca bawammi itu idi makkeda, "Kegini paccarama, kegini paccarama." Namaddumba-dumba arona itu to mengurusi paccarama. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara tentang kematian, kematian itu sesuatu hal yang pasti terjadi. Iyaro amatengengnge, Pak, musti maneng tu yola. Melo togi ero tau, olokolo, taneng-taneng, assaleng makkenyawai, pasti mate. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala sendiri puadai ri laleng Korang malebbina, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa itu akan merasakan yang namanya kematian. Dan kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, Bu, pura memang itu narampe to panre to battoata gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda iyaje tu sitongenna Puang Allah Ta'ala, yakko nawujiki melo mitami tu iyaro atanna makkeda iya atakku, tattambagi teppe'na atau larinnogi teppe'na. Nasaba mage terkadang engka tau la yuji dena melo terima ketetapanna Puang Allah Ta'ala. Dena melo terima apa yang ditakdirkan oleh Allah, padahal pada irisseng maneng makkeda, mappammula pangaji, paccaramae, pegawai syara'e, sininna cado-cado ri laleng koe onrangnge, mate manekki matu, Pak. Cuman kita tidak tahu kapan kita meninggal, di mana kita meninggal, dan bagaimana proses kita meninggal. Kalau tidak salah 2 bulan yang lalu, Pak, Bu, saya pelepasan jenazah di kota, tepatnya di Lerang-Lerang Selatan. Salah satu yang meninggal itu mantan anggota Polres Pinrang, Purnawirawan Bapak Haji Abdul Aziz. Jam 9 saya pelepasan jenazah, kalau tidak salah pada saat itu, depa wenre maccarama, Pak, Bu, napodanna kasi keluargana. Ipana makkeda, "Ustaz, deje naseng nato mateppa kasi ko matewi." "Magi, Ustaz?" "Sempa mo naseng kasi lo massempajang subuh, sempa kasi lo mabbere jama, sempa lo siwada-wada, sipakario-rio, sipabali bola." Lisu pole mabbali bola, napodangngi benena, Bu, makkeda, "Emma'na, alengnga goncing oto, tollo rumah sakit, mapeddi-peddi aroku." Hanya 2 jam meninggal, Pak, di UGD. Bertanyalah keluarganya, "Ustaz, kenapa bisa demikian?" Apa jawaban kami? Itu kematian, Pak, Bu, bukan skenarionya manusia. Tania idi matoro yasengnge amatengeng, niga pale matoroi? Puang Allah Ta'ala matoro yasengnge amatengeng. Nabaca denre nange ayat Ustaz e, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yekko pole ero yasengnge amatengeng tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. "Aina ma takunu yudrikumul maut," di mana pun kamu berada, kematian itu yang akan mendatangimu, "walau kuntum fi burujin musayyadah," sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Ibu, Ibu, itu sitongenna idi malaika maut, Bu. Tabbekka 70 memang tu di dalam kitab Lu'lu' wal Marjan lo celle-cellengi ki lalenna tassessoe. Deto tamasela, Bu? De memang pako de naratte. Bekka 70 itu malaikat lo celle-cellengi ki, hanya menunggu komando ko Puang Allah Ta'ala makkeda cabu alena sipulang. Makanya idi sitongenna di rupa tau e, Pak, Bu, kadang macapa ki. Turiaseng aleta to mompa baja. Yang sering saya sampaikan, Pak. Makanya jangan pernah kita merasa bahwa kita sering bahwa hidup besok. Merasa ki bahwa sewaktu-waktu kita akan meninggal, sewaktu-waktu itu kita pengawasanna Puang Allah Ta'ala. Mamposi dipakkutana makkada, iya alena almarhum Larusu, cocok ni di? Mamposi dipakkutana aganna je Ustaz mate. Yang meninggal sebenarnya itu, Bu, watakkalena mi, jasadnya mi, Pak. Rohnya ini almarhum masih hidup. Di manakah dia berada? Di dalam kitab Roh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ternyata almarhum ini masih hidup di alam barzah. Walaupun Allah membagi dua tempat di sana. Ada namanya Illiyin, ada namanya Sijjin. Ustaz, apakah itu Illiyin? Ketika ada manusia yang meninggal itu, baik hubungannya kepada sesama manusia. Mate bali bolana engka cado-cado, mattasia bali bolana engka cado-cado, ketika dia meninggal, maka dia ditempatkan Illiyin, ko makanja hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyanaro matu, Pak, onrang kaminang macakka, iyanaro onrang kaminang masiang, akko manenni ri pasipulungi tau kanjae. Mudah-mudahan kita nanti di sana, Bu. Maga, Bu, meloni ga makkokkoe? Itu namanya ini. Makanya sering-sering ki, Pak, hadir, Bu, acara malayat. Mendatangi orang yang meninggal, kata Nabi, lalu dibawa ke masjid, itu pahalanya satu qirat. Cuman, tabe, Bu Imam mungkin di, engka cedde melo kukeriti ya, koe. Iyaro ko biasa tu, mega tu keluargana, mega pengantarana, tapi cedde mi tama laleng massempajangiwi. Biasa banyak begitu, Bu, di. Tapi de toga ko pada kalawa. Ko mero aju. Tamaki je massempajangi, pura napau tu Nabitta ri laleng haddese. Na makkada, 40 lagi to massempajangi tunnangnge lapong to mate, tidak menyekutukan Allah ini 40, ya dampengi dosana ennangnge tauwe. Hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Le bawa sinnangnge lo kiburu alena almarhum Larusu, aja sipa tatudangi kiburu'na tauwe. Ye maromo tu. Biasa bapak-bapak e, ko lai mangantara, biasa natudangi kiburu'na te, nala asbak lalo kiburu'na te mappelo. Saya mohon maaf, Pak, di. De'tona meriang pase-pase, Pak Ji, tena to kampokku. Palettu gaki, Pak. Engka haddese'na Nabitta, "Liyajlisu ahadukum ala jamratin," napodanni sahabat e. "Liyajlisu ahadukum ala jamratin," seandainya alebbi-lebbirenna, lebbi mai mutudangi barana api, siattunungengngi wajajummu olimu, ne mutudangi kiburu'na tauwe. Itu kata Nabi. Ya, tidak ada ditolerir di sini, Pak. Makkutana jamaah sare'na wenni, "Ustaz, pekkoni pale na de'na risseng?" De'na marigaga, Bu. Tellung rupa tau de'na madosa. Nomoro siddi, anana de'pa naballega pada alena. Yang kedua tau jangangnge, yang ketiga to de'na rapi pattampa. Itu tau madosa, Pak, ko de'na risseng. Tapi ko risseng ni makkedaki, "Ustaz, aja na pole na risseng na de' to madosa." De' nakkoro maksudna, yakko le risseng le hindari, lo lakki appalang. Iya. Itu pahalanya, Pak, Bu, 1 kirat, ko lo yantara ipale itu nange lapong tamate lo kiburu e. Bertanyalah sahabat Nabi, "Wahai Rasulullah, berapakah itu pahalanya 1 kirat?" Pura massempajang assara Nabitta, tudang-tudang sibawa sahabat e, najallo'i Jabal Uhud, tepatnya di Madinah Utara. Iyanaro naseng appalangnge pada bulue Jabal Uhud appalanna yasengnge 1 kirat. Yakko le bawa alena almarhum la rusulo kiburue, runtuki dua bulu Jabal Uhud. Itu Jabal Uhud, Bu, 7 kilometer panjangnya, 1050 meter ketinggian. Makanya kongka bali bolata, Bu, lo umrah, Bu. Bu, kongka bali bolata lo umrah, assalekki ko Nabitta. Bagaimana caranya? "Assalamu alaika ya Rasulullah." Itu tepatnya di Raudah. "Assalamu alaika ya Abu Bakar." Paccinrola sahabatna Nabitta. "Assalamu alaika ya Umar bin Khattab min ila BKMT, Masjid Padakkalawa." Attu manenni selletta. Ikko lo umrah bali bolata, Bu, aja na tasuro jolo cilla. Atau je biasa masuro, Bu, di? Atau je biasa ga jero gincung Elizabeth. Aja na je masuro, engka pa maladde, Pak. Biasa masuro papputara otti. Kayak biasa lo umrah de to naisseng aga je bahasa Arabna papputara otti. Aja na je muallangi te ibadana tauwe. Manu moje, Pak, kongka nalekki nassurang. Biasa magala massuro-massuro na de gadi nalekki. Saya mohon maaf, Pak. Nah, itu jatana pengumrah 30 mi kilo. Lebih dari itu, iyanatu to tanggungi kasi jamaah. Aja na tasuro, Pak. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga, Bu, de to namitta? Makampa-kampa ni jilbab ni remonri. Oh, mega namo. Insyaallah. Salah, Pak, de to tia ko metta maccarama. Assalamualaikum matu Ibu Aji pajatona tu. Salena molli kalau koe. Tawissengi je tu ya, Pak, teko cauni marengkalinga carama, ko burane ko tina bampani bitina, cauni tu. Na bampani bitina na turinita janna, kada sikokni tu, Ustaz. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kepada keluarga yang ditinggalkan, sabbaraki. Magi nala iye keluargata Puang Allah Ta'ala, makanja perhitunganna Puang Allah Ta'ala. "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Kadangngi muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadangngi muaseng maja ri sesemu, tapi makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya keluarga yang ditinggalkan, ketika kita ditimpa musibah seperti ini, di dalam hadis Nabi, dua mitu parellu itu ijagai, Pak. Ketika kita berduka itu, dua parellu ijagai, timue sibawa limae naseng Nabitta. Tega yaseng timu, aja ki nengka kaleccu-leccu. We, kasina Puang Allah Ta'ala, magi nale keluargaku, itu tidak boleh. Itu tidak boleh. Yang kedua, tangan itu ijagai yero lime, aja na ikape-kape wajaju, aja na yabbussa maneng gagae. Itu dilarang dalam agama, Pak. Yang kedua, memang ero yasengnge amatengeng, de memang gaga appunnangetta idi ko lino. Mappammula aje lettu ulu, niga mappunna sininna appunnangenna maneng Puang Allah Ta'ala. Iyanatu kongka tau mate makkeda niga jero tau mate. Alena almarhum kasi Larusu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Poleki ko Puang Allah Ta'ala, nallisuki lokko Puang Allah Ta'ala. Degaga appunnangetta ko lino, sininna appunnangenna maneng Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, aga maladde ku palettukekki idi to marengkalinge taksia, persiapkan bekal kita sebelum kita meninggal. Apakah bekal itu? Kata Nabi, "Idza matal insanu inqata'a amaluh." Apabila manusia meninggal, maka terputuslah amalnya illa tsalatsa, kecuali tiga. Yang pertama sedekah jariah, yang kedua waladun saleh, yang ketiga ilmu yang bermanfaat. Akkoni, Bu, yasengnge passidekka. Bu, selama kita hidup di dunia tapassu memang ni aga-agatta. Ka jolo tanaiki, Bu, ah. Iyaro matu ko mateki, niga je pake ulawetta, Bu? Bu? Niga pake ulawetta? Oh, Bapak. Oh, Bapak. Bapak je kapa cakkaru di monri. Niga pake ulawenna beneta, Pak, ko mate, Pak? Anakna gare naseng, Pak. Cocok ni istri kedua. Bisa sih. Artinya tabe, saya mohon maaf, Pak. Aja aja kasi tacarinna waramparatta. Ke masigi ta pada kalawa. Kakko to anak TPA, anak yatim, sidekka-sidekka, ya sidekka ki, Pak. Tamana ko Jumai, tamani Juma, malam Jumat itu pas masuk azan, itu dalam kalender Hijriah, tamani di wattutta Juma. Pada di oranewe, Pak, assidekka-sidekka ki ko Jumai. Nasaba mage makkeda gurutta Profesor Doktor Farri Wajadi, pandai-pandailah kamu bersedekah kepada Allah, beribadah kepada Allah. Magi je nato massidekka ko esso Jumai, dua alebbirenna, Pak. Alebbirenna yonre massidekka, sibawa alebbirenna wettu to massidekka, nasaba ero Juma Sayyidul Ayyam, pangulunna sininna essoe. Makanya ko Jumai, Pak, oh Bapak, Bapak, iye je Bapak, mama ketona bela de napette. Iyaro ko Jumai, Pak, sidekka-sidekkai ko tungka bali bola, pegawai syarata, de tu namariga sidekka-sidekkai, Pak. Aja'na isadekkai si pegawai syara, aja'na di majemmue. Itu na majemmue. Saya mohon maaf, Pak. Sa mawatang ladde tu jamanna mancaji imang. Pegawai syara. Saya, Bu, lima kali mau, dua kali mau diangkat jadi imam di Pinrang, de kumelo mancaji imang. Nasaba mage, Bu, Masjid Jami siba Masjid Bani Mandu. Aga kupudangngi ero to mereka? Kaka Pak Haji, mawatang ladde to mancaji imang. Magai, iya mato papuji, iya mato pacecca. Betul atau tidak, Bu? Apa to ngasih, Bu? Mawatang ladde to mancaji imang. Walekki akkalabarakang, ah? Pu Imang, tette 9 matu baja, lai tampaki. Oki boleh mabbaca. Iyaro Pu Imang, de namelo mappattajeng. 10 menne melona tette 9, engkani kasi Pu Imang ri tujunna yawana addengnge. Makkedai pannasue, to manaje naseng Pu Imang. Depa namanasu ulunna bembe engkani. Dekapa nanasu benena. Itu yasengnge imo korban perasaan tongeng, Pak. Sisenna bajanna si, Pak, engka si to molli tette 9. Nero Pu Imang dena melo kasi masija ladde. Karena ada pengalaman pertama kemarin. Siparapa lewat tette 9, 9.15, mattaliponni punna sare. Magi je naseng Pu Imang liwa ladde tengngana, anre mo yollirengngi mappanganro-nganro. Itu watanna, Pak, mancaji imang. Luar biasa itu, ina tu nakkeda gurutta Sanusi Baco, gurutta almarhum, Ketua Majelis Ulama Indonesia Provinsi Sulawesi Selatan, gurutta almarhum, ya ko melo ko mancaji pegawai sara, nak, kebboppa tu doccilimu. Kebboppa doccili. Sebab de mana namelo yang kalingi ro gaga, Pak. Makanya juga imam, imam perlu tahu itu, perlu to yero imangnge, kita juga mengetahui di belakang makmum kita. Aja namalampe ladde bacata idi imangnge. Saya mohon maaf, Pak, kalau maghrib itu diringkas, Pak. Kata biasa imang, mappamula surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 170. Khusyuk dia dengan bacaannya, kita khusyuk dengan khayalan. Iyaro ko malampe, Bu, Bu. Iyaro idanai di oranewe ko malampe bacana, lai baca maneng iyaro dene dingi baca. Iyaro lipa'na bapa'e makkeda, Wadimor, Atlas, aga ji ero HBS, BHS. HBS, ibaca maneng ero, Bu. Engka pa maladde, ko depa naroko Pu Imang, papan pengumuman le baca, sisa keuangan masjid pada kalawa. Le baca maneng. Luar biasa itu. Aja na malampe. Ya, kecuali sholat subuh, sholat isya itu boleh. Kalau maghrib itu dipendekkan. Iya. Terus juga makmum, ya siro makmum iko mabbere sellengi Pu Imang aja jolo tappa makkedde je. Tudang-tudang ku cinampa nasaba magai di dalam kitab Lu'lu' wal Marjan itu malaika e massikkiri to tu ko pura mabbere selleng Pu Imang. Iya mega ladda, Pak. Maja camillau, saya pernah bertanya itu, Pak, ada tetangga kami. Wale saf ketiga, lao tahang memang ni kutanra poppanna. Kae, aja je jolo madde illau ko naseng ustad. Namona sedde to millau doang, 50.000 tahun yang lalu, pura natoro ni tu totota Puang Allah Ta'ala. Makkadaka iyanaro yaseng takabbur. Kaboro laddaki. Millau doki lagi, Pak, belum tentu le terima parillau dotta. Apalagi ko de to millau doang. Coba kita analisa. Tabaca nangi ustaz yang mappasempajang, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Illauko walekko." Nasuroki Puang Allah Ta'ala millau. Tuda-tudaki, Pak, cinampa. Na de toje na tu sijang, paling 3 sampai 5 menit itu millauki ko Puang Allah Ta'ala. Kata ustaz, Nabi tidak pernah berjamaah berdoa. Tabe. Yaitu Nabitta ko pura mabbere selleng, Pak. Giling memang itu Nabitta. Mangolo ko makmungnge, nasaba nacelle-cellengi sahabat yang kada niga sahabatku de nalo masigi e. Akko tu tujuanna, Pak. Makanya biasa Nabi itu, biasa Nabi berdoa umum itu, Pak. Cuman biasa mi padalengi masalahna tau e, maka masing-masing kadang berdoa, Pak. Tapi itu bukan bid'ah. Iya. Millau doangi tau e berjamaah itu boleh, Pak. Kan jala doko berjamaah ki, desa makkada niga terima parillau doanna ri laleng masigi e. Jadi jaji engka biasa-biasa pakena makkaming, nangka malaika e makkaming, iterima mana sininna berjamaah. Iya siro nangnge jamaah, basi kita kupas ini, karena hari Jumat besok. Iyaro sinnangnge jamaah e, ko meloni menre pakkatobbae, tama manenni ri laleng masigie. Saya mohon maaf, Pak. Iya pale yakko menre'ni, napenre'ni ajena pakkatobbae, khatib e atau naib, napenre'ni ajena siwali, pas sirapakenni nangnge tujunna melo tama, natutu toni kitta'na itu nangnge malaika'e. Assamotu katobba, assamotu Jumata, Pak, tapi de'gaga appala taruntu. Tega bangsanana? Contoh, mitaki doriang, Pak, ku Pasar Kampung Jaya. Iyaro doriangnge maloppo na makanja pakkitai, sisenna layukka de'gaga lise'na. Begitulah perumpamaannya, Pak. Yang kedua, pekko pale iyaro itu maderri napermasalahkan, Pak. Aga dia rokonna katobba Jumae? Ini biasa menjadi pertanyaan. Itu rokonna katobba Jumae, Pak. Lima mitu agaga. Pertama, innal hamdalillah. Alhamdulillah. Tuju manammo. Alhamdulillah nahmaduhu. Innal hamdalillah nahmaduhu. Pujian kepada Allah. Yang kedua, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i. Salawat. Yang ketiga, wasiat takwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tellu. Yang keempat, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Minimal ada satu ayat di dalam isi khutbah kita. Yang kelima, Allahumma ghafir, millau doakki. Pekkoni pale ustaz, nallupai nangnge pakkatobbae. Natettangi. Itu makmum boleh, Pak, menegur. Kada, tabe ustaz, tallupai massalawa. Itu boleh diingatkan, Pak. Saba engka anggota, Pak, ko kanni makkatobba. Sisenna nangnge katobba pertama, magi natterru no. Nallupai baca katobba kedua. Makkeda Pu Imang, "Ustaz, enregi pemang, tallupai baca katobba kedua." Yang membedakan khutbah pertama, khutbah kedua itu, Pak, hanya doanya di situ. Misalkan yakko merekka-rekka iyaro nangnge mukaddimana, itu boleh khutbah pertama ipalari lokko khutbah kedua. Hanya membedakan itu Allahumma ghafir. Yakko gennani lima rokonna iye, suroni nangnge pukkatte kama. Assani itu, Pak. Makanya, iyaro ko Jumae pakkatobbae, aja to namalessi tappa tokko. Nasaba engka tu koro makarama, Pak, ko tujunna katobba pertama, katobba kedua. Iya. Kan nabacani ero makkada, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni tilawatahu, innahu huwas samiul alim." Tudani. Itu jedanya itu, Pak. Lamanya itu sebanyak surah Al-Ikhlas. Aja na langsung tokkong. Nasaba magai mustajab ladda ko tu doangnge. Makanya saya sering sampaikan kepada sahabat kami dari Nahdlatul Ulama, aja jolo tappa tokkong. Tasuro millau doatte, nasaba cocona ko tu parillau doangnge, Pak, antara khutbah pertama dan khutbah kedua. Makanya kalau kami di Sidrap, Pak, biasa iyaro aga-aga engka tau taro wae ri tujunna yolona pakkatobbae. Itu yang biasa, Pak. Nasaba magai engka karama koro, Bu, engka makarama koro, mabbarakka iyaro agagae, lisu leppi noangngi anak-anak ko battai. Itu yang diajarkan oleh guru kami dari As'adiyah. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga, Bu? Ibu? Cakkaruddu ni je kapang? Ndak, Bu, kita kupas ini betul-betul, kita kupas yang masalah anu. Ya, artinya saya mohon maaf, Pak, Bu, ya. Idi paccaramai la tanai toki pole assarimunri matu. Min aina ila aina. Pole tega paddissengemmu aga mugokangi. Aja kamma micawa, micawa naruntu te mappammula mukaddimah lettu cappa. Ternyata itanaiki ko Puang Allah Ta'ala matu. Di sisa managana boko to marengkalingai kasi. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, bekal kita persiapkan sebelum kita meninggal, al-aful indal ghadab. Engka laloki siadampa-dampang apa. Ajaki nengka sipekka-pekka. Bu, itu ga bombeta? Itu gaga? Degaga mengaku. Itu gaga di? Lapodakki, Bu, iko to sisala mabbali bola degaga guna-gunana. Magai? Walekki contoh. Mabbaca doa salama i bali bola siwali, bau nasukerinna mitu lettu bolai, Pak. De napattikkangki. Betul atau tidak, Bu? Cocok tu, Bu. Yang kedua, ko sisalaki mabbali bola, contoh, Pak, Pak. Malasaki nissenni masessa, nitete bawammi. Saba iyaro pakkaluarga mabelae, iyako tolliwi makkeda malasa, sitengnga jang nappa nasappa goncing otona. Ko maladdaki. Tapi niga jolo tappa mewaiki, pasti bali bola itu mewaiki pertama. Yang ketiga, iyatu jana ko to mabbali bola to sisala, Bu. Bu. Sisalaki mabbali bola, matta sia bali bolae, ai, maccarama pite ya utama. Engka mani anu, nasaba napasidappeka matu sipaggampung appilika. Itu watanna ko to sisala, Pak. Yang keempat, itonaro bali bolae, engka toje bali bola de'ga Pancasilana. Tega yaseng, aja mi buarangngi musisala padammu mabbali bola. Contoh, Bu, contoh mi. Iyaro kakko ele maderriki massessa, Budi, biasa moki aja massessa. Waseng mesin cuci mi tapake. Yakko purani iloja nalenni doni atau molto, nasappianni ri tujunna tu kasi imonri bola, iyaro idi bali bola aja na jolo tattu naroppo. Maga, Bu? De lebbi mo iya pau ibu tana to kampokku. Iya ladda na natajang ibu e. Tapi aja sije nang kasi jalling. Akker Ustaz. Tabe ya, iyaro nangnge aga-aga rumpunna mattekkelo siwali mabbawang pekke wajajunna lakkainna. Aja mi buareng lalang. Biasa podang ero anggota maje makkoro naseng ustaz, nakko moje tanaku mattunu roppo cocok. Tapi iyaro rumpunna mattekkelo siwali. Aja mi buareng lalang musisala mabbali bola. Nasaba magai? Boleh jadi itu orang yang dibangga-banggakan, malasaki de gelo celle-cellengiki. Boleh jadi orang yang dihina itu, alena matu muleki ko mateki, alena to matu millo doangeki ko mateki, bahkan alena mato matu massempajangiki ko mateki. Ajaki nangka, Pak, sisala-sala. Apalagi sekarang ini sudah tahun politik. Sisa tidak satu bulan lagi, Pak. Macawe ni mattoddo tau e. Nomoro siddi, nomoro dua, nomoro tellu, tau kanja maneng itu, Pak. Degaga maja, Pak. Yakin dan percaya begini, Pak. Pura memang ni tu natoro napattentu totona Puang Allah Ta'ala, totona nangnge ummana atanna, makkeda iya matu bupati we. Jadi dega ya dikisi sala-sala, Pak. Pekko carana, Ustaz? Ceritakan kebaikan ero idukung, tapi jangan menceritakan keburukan seseorang. Nasaba magai, yakko le cerita keburukanna tauwe, alena transfer ri dosana lokko idi, idi itransfer ri appalanna, amal kebaikanna lokko alena. Kayaknya ada salah satu sahabat Nabi itu, saya lupa namanya, turi icarita maja iyaro naik ko bali bolana, Bu. Mungkin bertahun-tahun itu diceritakan, turi nadokkorengngi aga-aga lo bolana napattekkangi beppa. Makkeda ero sahabatna Nabitta, "Tabe engka walekki naseng, naseng magi je naturi mpattekkangeng aga-aga, magi mupattekkangeng bingkisang?" Naseng, "Sukkuru laddeka naseng turi mupoja. Nasaba magai mutransfer ri appalammu lokko iya, puasa sunna'mu, sempajammu, sakka'mu, passidekkamu. Iya turi transfer kasi dosaku lokko iko." Gangka koniro nangnge pakkutanana, Bu, pajani turi cerita jai bali bolana. Jadi aja kidang kasiano anu, Bu, tapi yakin to pada kalawa e, Pak, tau kanja. Magai, mega to siaddapung-dapungeng, seandainya engka naewa sisala, boleh de nasiaga to matta siapa? Jadi, alhamdulillah. Engka bali bolata, puraki sigacci, puraki sipekka-pekka, tabe saya mohon maaf, engka kasi lo millau dampeng, ko idi engka laloki maddampengi. Nasaba magai, ternyata ko iya dampengi padatta rupa tau, Bu, pura narampe to panritata gurutta pole assadia, iya ko iya dampengi padatta rupa tau, engka to tu dosata naddampengi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iya ko iya dampengi padatta rupa tau, ternyata iya cinrolai ampe-ampena Nabitta. Magi Nabitta napoji ladde maddampengi padanna rupa tau. Waktu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di kota Taif, iyaro Nabitta wettunna mappangaja, Pak, harapan Nabi ketika dia ceramah banyak pengikutnya. Yakkadai Nabitta, "Muhammad majnun." Ye ko inaseng iko Muhammad tau jangemmo. Muhammad kazzab. Pabballe ladde'mo iko Muhammad. Iyaro kasi Nabitta nasappuru arona, pembunuhan karakter terjadi kepada Rasulullah. Nabbokori nalisu kasi. Nite mana seppa-seppa sandala'e, ternyata lelellungi Nabitta ri tujunna bulu Taif. Menre Nabitta kasi ri tujunna bulue, lerempeki kasi batu Nabitta. Maddara colo'i halinrona Nabitta, Pak. Menre Nabitta ri tujunna bulue, rempeki tarompa kayu, maddara colo kasi uttuna Nabitta. Maka datang malakul jibal, malaikat penjaga gunung yang ada di bumi ini, naloi Nabitta dua malaikat itu pangonranna bulue, Pak. Wahai Rasulullah, kapang tetti daramu ri tujunna tanae, maka kupamoppangi bulu Taif. Di dalam riwayat itu, Pak, iyaro darana Nabitta akkoni kasi tujunna aci-acie, nasappuru kasi Nabitta menre lo yase ri tujunna poppanna, nappa napallebba de namelo ko tetti iyaro darae, kapang tetti iyaro darae, napamoppangi bulu Taif Puang Malakul Jibal. Mammakkoi Nabitta, menre si kasi tujunna bulue, batu besar yang menghantam Rasulullah, patah gigi rahangnya Rasulullah, berlumuran darah Rasulullah. Allah menyampaikan kepada Jibril, "Jibril, datangi ke ya Muhammad sekarang, loi kasi Muhammad makkokkoe kakasiku. Jika dia berdoa hari ini, saya akan kabulkan doanya." Engkani Jibril, "Wahai kekasih Allah, tunjukkan mana gunung yang paling besar di kota Taif, saya ratakan ini penduduk kota Taif." Apa yang dilakukan Rasulullah, Pak? Sodda-sodda kasi mabbenreng ri tujunna balakang bukit. Mappala kasi Nabitta makkada, "Allahumma ilaika ashkur, ya Allah, aku mengadu kepadamu ya Allah, wa qillati hillati, de'gaga kasi pakkullekku Puang, wa hawani bainan nas, aku hina di hadapan mereka. Ya Allah, yakko de namelo maccinrolaika anakna appona tona, yakko de namelo maccinrolaika appona, jadikanlah kota Taif ini yang mengikuti agamamu ya Allah." Barakka'na Nabitta maddampengi padanna rupa tau, sampai hari ini 100% ri tujunna kota Taif selleng maneng, Pak. Kaki siaddampa-dampengi, Pak. Ternyata yaccinrolai ampe-ampena Nabitta. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, terakhir nih, Budi. Sama sema nih, Bu Imun dikasih. Dan terakhir, bakal kita persiapkan sebelum kita meninggal. Apa kata Nabi? Birru walidain. Kalaloki kasi mappedeceng ri dua pajajatta. Saya mohon maaf, Pak, Bu, biasa ka tu tita maccarama saliweng kampong. Magi je ero ustaz e turi narampe masalah tomatoa. Saya mohon maaf, Bu. Iya keadaangnge makkokkoe, Pak, matoani lino. Magi waseng iya nanae nappe sogi-sogi cedde, marommo ladani matempo mabbicara ko tomatoanna. Betul atau tidak, Bu? Ini yang banyak kejadian. Sehebat apapun kalian di mata orang lain, kau hanyalah bocah kecil di hadapan orang tuamu. Dan saya sering sampaikan bahwa ko to mompi tomatoae, aja na malo sompa je mabela. Ngolono ko tomatoammu, indo'mu, ambo'mu, tillo doangang kasi. Ketika orang tua itu berdoa, Pak, tattutu i langina Puang Allah Ta'ala, tapi nabattu rasana Puang Allah Ta'ala, yakko tomatoatta millo doang. Syekh Muhammad Rajabdi dari Suriah pernah mengatakan di dalam kitabnya, doa orang tua itu jauh lebih mustajab daripada doa ulama kepada umatnya, bahasa mappakatuna ale to panritata. Makanya saya sering sampaikan, Pak, loki celle-cellengi kasi dapurenna tomatoatta. Loki celle-cellengi pabbarassanna engka moga werre'na. Timpa-timpa i kulkasna engka moga balena, cuma taggili mi je makkokkoe, Ibu e. Yakko idi lo bolana tomatoae, tomatoae mi malekki agaga. Alako ottina, alako panasa, alako kaluku. Makkogaro, Bu? Yakko makkoro aja na tapi kau. Saya mohon maaf, Pak, di, taggiling aja gaga. Sisenna matu mellisu tomatoae, lerang-lerang matanna kasi tomatoae, de mana gaga napampa-pampiarangi. Namoje siagami, Pak, saya mohon maaf. Yang penting rutingi, namo cedde'mi, yakko mannennungeng moi. Makkada, oh, tena totu nilainna kasi. Oh, iya kasi anakku tiningerra mokka pale. Tena to itu nilainna, Pak. Nasaba maga iya tomatoae riolo, narekkeke kasi tigerro'na, yang penting manre anakna. Napodangngi benena makkada, monri pi naseng idi to manre. Manre manenni ga anakmu. Itu wiring-wirinna kasi dakke-dakke nanre napasipulung. Nasaba ero riolo, Pak, tollopa mabbingkung nappa to manre. Marajji te riolo. Beda sekarang itu, Pak. Sisa-sisa nasi yang dia makan itu sibawa kasi lakkenna, makkacubbu ri tujunna dapurangnge, de namelo pitangngi kasi anakna. Purana manre kasi anana'e. Bakka tomatoae riolo, Pak, Bu. Nabalu kasi iya nangnge ulawenna, balu kasi ulawengnge, yang penting massikola anakmu ko Juppandang, melo tu kasi maja biaya kuliahna. Yang ketiga, pada saat dilema etis di dalam ilmu kedokteran, antara anak dan ibu harus meninggal, makkada nangnge dottoro'e niga nanaseng le passalama, napodangngi lakkenna, nangkalinga kasi cappa doccili lapong indo, makkada passalama i anakku, taro na kasi iya mate. Itulah orang tua, Pak. Kapan karena pernah kita berterima kasih kepada orang tua kita? Jarang nengka ipodang tomatoae makkada, "Indo, terima kasih kasi tajajiangnga." Jarang kasi nengka ipegau makkada, "Ambo, terima kasih kasi tapawekkaka." Saya mohon maaf, Pak. Yakko deni gaga tomatoae, wajajunna tu ko bolae kasi ko deni gaga, loki timpa-timpa lamarinna ko to moddani. Yakko deni gaga tomatoae, onrang tinrona tu kasi yase ko bolae ko deni gaga, loki kasi sapu-sapui. Yakko deni gaga tomatoae, tempat sujudnya itu, Bu, di dalam rumah di atas, mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita, sebab sujud terakhirnya itu siapa yang didoakan? Tania alena nillau doangang. Moto kasi malo wejenne boro uttuna boro alinrona massempajang tahajud. Tappa sale jama-jamanna anakna, mappala iko Puang Allah Ta'ala, tania alena nillau doangang, tapi anakna nillau doangang. Beruntunglah kita, Pak, Bu, kalau masih hidup orang tua kita. Ceramahnya gurutta, anakna gurutta Kiai Haji Abdul Malik, Doktor Kiai Anwar Sada, Lc., MA, seniorna gurutta Profesor Doktor Abdul Somad, Lc., MA, aga napau ri laleng ceramahna, Bu, witai. Seandainya naseng yaddi yelli tomatoae 2 miliar, ale bolaku ri tujunna Hertasning, ale bolaku ri Belawa, ala maneng ya gagakku kasi palisuangnga indokku. Seandainya yaddi yelli tomatoae 2 miliar. Tapi apa yang terjadi? Mateni tomatoae, nappaki melo mappedeceng, tattutu'ni pintunna suruga, Bu. Makkeda gurutta, ternyata pale ko mateni tomatoae, Pintunna suruga berbakti kepada orang tua itu sudah tertutup. Makkeda to panritata, sappano pintu-pintu na yeddi mutama suruga laingnge. Ketika orang tua itu sudah meninggal. Makanya kata Ibnu Umar bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira?" Aga nasa Nabitta, "Wahai Ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Ita bawanni indo'mu ko micawa-cawa cabberu ko yolomu. Ita bawanni ambo'mu ko mario ko yolomu, makko siseng tu Puang Allah Ta'ala, akkala barakkana," nasa Nabitta. Makkedai gurutta pole Sengkang, nigi-nigi tau nappanyamang-nyamangi tomatoanna, makkale panyamang-nyamang to tu matu ko ana'na. Na nigi-nigi tau panrasa-rasa tomatoanna, le panrasa-rasa to tu matu ko ana'na. Bahkan makkeda Nabitta, iyaro suruga allalengeng 500 taung immabonna suruga, e sahabatku. Tapi iyatu to madorakae ri dua pajajianna, namo baunna suruga de toni maui, apalagi tama suruga. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Dan paling terakhir, kekasih anakna almarhum, Waji? Oh iya. Oh, dua. Iya, tapi ada kitabnya Gurutta Doktor Kamrul Amri, saya beli di Makassar. Ada kutipan di situ, Pak, saya stabilo memang di sana. Apa pesannya Gurutta? Jika engkau mau melihat keluargamu yang meninggal bahagia di alam barzah di situ, mau ki lihat gembira orang tua kita, bahagialah juga anak-anaknya yang ditinggalkan. Yang kedua, engka mana kasi inranna biccu togi, battoa togi, saya mohon maaf. Sampaikan kepada anaknya, mattangangi takabbere Nabitta. Gore siddi sahabat, e surona Puang Allah Ta'ala, iyatu to melo tassempajangi, to nakaleo inreng. Soroi Nabitta, makkeda iko na massempajangi keluargamu. Yang ketiga, engka mana kasi atassalanna alena almarhum La Rusu. Mungkin selama hidupnya, tappasala werekkadanna, tappasala pangkaukanna. Melalui kesempatan ini, kalaloki kasi maddampengiwi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tuklan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.